Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora keén asó? Bála asó bóli acá gorír, añíyo bála así. Añttún samiyanna ŋáse tónki óigiyoi, céc óigiyoi. Aijja cúru goijjum de samiyanna ŋáse loiyóre akkén kunnir nembe gaáñe loi ki goríyum cúru. Nembe gaáñe fori zai. Fori sai. Atúmiyade attú akayamiya tanja jazulam. Atúmiyade hóde estemal, beca beci estemal gorá zaibo de. Attú akayamiya. Notun notun ákara ókkol, noiya noiya ákara ókkol, tanja jazula, hóde cíka zuk. Tolottú sairgúa ákara diyé, únore ki gorí sai foribó de, i, i hoiyére abas dibó. Areggúa mazór gúare dibó de, i, yue, nai. Fottóm cúrur gúare hoibó de i, mazór gúare hoibó de i, tarforor gúare hoibó de yue, cécor gúare hoibó de nai. Kunkele ruegu cekaye yue suye jami. Hóde sóbi ókkolóre saiyére hóde abas di diyére fori sai ar lekí sai. Fottóm cúrur gúare sai, ibáre i. Ire nisottú saiddar mari diyé, saiddar mariyére hóbar goríle, sair matta goríyére ki gorá giyé, leká giyé. Toi ibáye añára ki goijjóm, inti sai saiyére sair matta gorí lekí zaiyum. Areggúa sai, dhákor gúa sai. Yue, yue, yuere ki gorí sai, lekí sai. Hó matta gorí lekké, tin matta goríyére lekké. Toi añára yé ki goríyum, saiddar mari de lekí diyé de eçé, ek matta gorí ki gorí saiyum, lekí saiyum. Tolottú sai ebala, i, ire hondila goríyére lekké sai. Hó matta goríyére lekké, tin matta goríyére lekké. Toi añára eçé zendila lekké endila saiyére ki gorí diyum, lekí diyum. Dhákottú sai, areggúa sai. Nai. Naiyóre hondila gorí lekké, hóbar gorí lekké sai, dui matta goríyére lekké. Toi añára yé saiddar maijjar bútore dui matta goríyére keén gorí diyum, sai saiyére honnúa hoçé giyé endila gorí sai saiyére ki gorí diyum, lekí diyum. Sai, sagalún kele duwe sikaye yue suye jami. Hóde sagalún ókkolóre hóde si goríyére ki gorí sai, fori sai, ar lekí sai. Isaya ladalla, isaya ladalla. Aya paya sai, baba taya nai, ka na nai makazaya. Na na rue tana zaya, iya ta malaba. Nya aka nai la tai. Mani sai, isaya ladalla. Hóde e mac horgúa aiccé né. Aya paya sai, zodún há fore edún hái. Baba taya nai, hóde dadaye hóde was fúner. Ka na nai makazaya, hóde garir háñsar mazé nokelayon. Na na re tana zaya, hóde hanor mazé zehén duk faiyóre fet furer. Iya ta malaba, erella nuayi. Nya aka nai la tai, ratiya thaimor mazé san cúndor óiye.